Hapenu marhasoho tak kita Makali dalam dada halongi ahado tahe alar diado dihita mosirna gabe masama tuhita somono kepada hakku dari tua-tuai bersih tuko la somo suhat biromea Unang berdua dai tasongan dai yang tua sisa daur dot mahita tersomon na manortor Napsa udunan mahita tudolok tutoruan asama si amin tersomon lapat di daw sa tangisa ulot kita tu jolo ano ahado tahe alana diado dihita mosirna gabe masama tuhita so